Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрреи Гәдоуҭа араион Ахадара аҟәшеи рхаҭарнакцәеи иахьатәи рныҟәара хацыркын Лыхны ақыҭа ала. Абраҟа инхомсу ус шьаҟрыл инапы алакуп аԥсаатә ааӡара. Уи азы иара имоуп иахьатәи аамҭа иақәшәо ахархәагақәа зегьы. Урҭ аус шыруа ихаҭа иҵеит. Ишҟа инеиз ирзеиҭеиҳәеит аусура апроцесс ацашьа. Аҳәынҭқарра рыбзоурала иаасхәоз ауп. Ари сара схатә бзоурала ари иаасхәоит, ари 1500 ктаӷь зку инкубаторуп. Ари уажәааигәа ихәнахьазуп, ара иҭоуп ачарақәа. Абри афатә ираҳҭо зегьы иреиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡо, зегьы иреиӷьуп ҳәа ирыԥхьаӡо. Абри ала акрырҿаҳҵоит, хәыҷык ахәгьы иџьбароуп, аха егьа изыҟазаалакгьы, ақәчарақәа чымазарагьы иагӡом, еиҳагьы ирласны иааӡоуп. Мсоусҭа кәтқәа иааӡоит даҽа ҭыԥк аҟынгьы. Араҟа дара еиҳа ирыцәоуп, урҭгьы анапы шрыгым уахьрыхәаԥшуа уаҩы ибартә иҟоуп. Анаҩс ҳамҩа хан Дәрыԥшьҟа. Абраҟа ақыҭанхамҩа аминистрра иҟанаҵаз ацхыраарала х-гектарк иахьрыҵаркуа аӡахәа еиҭаҳауп. Аминистрра ахаҭарнакцәа ргәаанагарала, аӡахәаҭра иахәҭоу ахылаԥшра амоуп. Иааидкыланы абраҟа еиҭаҳауп 7000 инареиҳаны ажь. Сынтәа џьара-џьара жьымжәақәак ҿалеит. Агәыӷра ыҟоуп иааиуа ашықәс азы аҽаҩра бзиа аанашьҭып ҳәа. Иахьа Гәдоуҭа араион ақыҭақәа зегьы ҳрылсуеит. Уажәы ақыҭа Дәрыԥшь ҳаҟоуп, Лакрба иҿы, абра х-гектарк инарзынаԥшуа ажь еиҭаҳауп, 7000 шьапы, ицәгьамкәа аус адырулоит, ажь бзиоуп. Сынтәагьы иҿалт, аха ҳаԥхьаҟа агәаанагара ҳамоуп, ибзианы иҟалап ҳәа. Анхаҩы дацәымаашьозар, иахьа Аԥсны иҟоуҵо шыҟоуп, ацхыраара ҟарҵоит аҳәынҭқарра аҿынтә, иҟоуҵогьы хааны иуԥылоит. Аныҟәара иацҵан Хаԥсҭа ақыҭеи Гагра араиони рҟны. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра.